Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere alçıpan tamiratı nasıl yapabiliriz onu göstereceğiz. Şimdi tavanımızda bir su akıntısı olmuştu. İki noktadan tavan çökmek üzere, yani belirli bir kısımda, ufak yerlerden. Şimdi orayı keseceğiz, tamiratını yapacağız. Hep birlikte gelin yapalım. Evet dostlar, şu anda tamiratımızı yaptık. Alçıklarını koyduk, alçısını çektik, dezbandını koyduk. Daha sonra da boyasını yaptık, zamparasını yapıp. Şimdi bu kadar. Umarım faydalı olmuştur videomuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.